Leka laelwa ke modulasetulo wa lebatowa lena gore ke ka nepo gore seboka sa pele se thakgolang BASOTHO Action Party se tle Koro Koro. Ka mo mamela hobane ine ke sena boikgethelo ke motho ya amohelang ho laoleha ya ba ke lo kopa komiti ya tshebetso hore se houke seo se tswa ka Koro Koro se re seboka sa mantlha se tlotla ba lebatweng lebaka le ne le teng le ha ke se ke sa tsebe hore na ke ne ke eme hona mona ke mo ke emeng fela ene le ka hara ho le bana lona lena ha ka la pele la November 2018 le batwa lena le memela hona mona ho tla phatlalatsa hore ke mo kgothaletsuwa wa lona go tla Zimbabwe ya tapele a le khotla le seng ke le betse bitsa la lona ya ba le batwa lena le anjara ga mathama khotleng isale Koro Koro yeme etsepane etsepahalletse mosebetsi o ileng ya qala hona mona ke rata ho leboha ka mokgwa o kgethehileng wena ntate modulasetulo le komiti ya haeno ya nako eno le ya kajeno ya Koro Koro ke rata ho leboha ka mokgwa o kgethehileng wena ntate mokgetho wa lebatowa la Koro Koro hobane ho ile ba le meleko e mengata e neng ebe koma ha o etsa tjena o etsa hore moshanyana na tlo o suthumeletsa ka thoko empa o ile wa ema le diqeto tse neng di entswe ke Koro Koro mo di ba hlonola fatshe mme re se ke be ra leba modimo a nthuse ke le motho modimo a le thuse le le setjhaba e tle re hanga ka lebala motibang koma e tle le re Nqosa Mahao ho etsa etseng ka wena lebaka ke la etswe hore ke tlotla hlalosa hanyane sebopeo sa lekgotla lena ka ditshwantsho tsa lona tse tla etsa hore le tsebe le hlalohanye ho makgotla a mang mme ke bitse mohlomphei Leria a nkatamela Hawawona Obita BASOTHO Action Party me hasile ka phoso Kilenga khetha lenzi action
whatever it is that we are. Haiba ho bile le mathata talaneng ya Lesotho ke mathata a phethahatso ke mathata a ho fetolela mantswe diketsong ha ke re le utlwile ha se buisa ba kgetho ba pushadi baka ba ga ba kgathetse ke dipuo tse sa salweng morao ke diketso rona re itlama ka pele ho lona Basotho ho ba lekgotla la diketso re tla bua hanyane fela re phethatse seo re itlamang ka sona atamelata o phetolele Basotho ka le bontsha kajeno logo entjha ya lekgotla la BASOTHO Action Party naibona loko yenu ke khatlileng boetapele ba lona ke monna wa Mosotho o kganna kgomo tse keneng tshimong ho lemela setjhaba sena hore se fumana dijo se phele o sehla bono ba ka hodimo ke bosehla ba mafube hobane Mosotho a Mankgonthe o ne a re ka maele a hae mafube a rakile dilemela ke dinaledi tseo ha bosiu bothwasa di tla hlaha di tsamaya jalo le bosiu ebe ha meso ya tamela mafube a hlaha ebe dilemela di tjhetjhela morao ka puo ya lona batjha sejwalejwale mafube a fetisa melaetsa wa hore metsi a matjha a ntsha kgata mme ka Sesotho e ne e ba ha mafube a hlaha banna ba dipana ba ya masimong e le hore bana le maqhekwana le setjhaba se tle se phele setshwantsho senono sa monna a kgannang dikgomo se pakahatsa boitlamo ba rona a hore re tla sebetsa ka thata hore setjhaba sena sa Moshweshwe se etse tlhahiso se tseba ho iphepa
Hoba Mosotho ke mpempe ya lapisa molekane motho o phela ka santlo ya hae. Ka lehlakore le leng ha le bona monna eo a tshwere mohoma ke mohoma tibeng. Ka ho etsa jalo re phatlalatsa hore Basotho ho bonahala ke ne se ke tsile lekweteng mohoma ha o kgutlele temeng ha o kgutleleng botjhabeng ba rona re tshepahalle dintho tse re itlamang ka pele ho tsona setjhaba. Mebala ya molao ka lekgotla la BAP le maka ke latelang ke mebala o maroon ke mobala wa gauta ke mobala wa royal blue. E hlokometse hore batho ba ntse ba itshela malapi ba nyapakeng tsa gold le bosehla le lokise taba eo beng baka ona wa rona kwa gauta ya lebo. Ntumeleng he ke kene ditabeng tsa letsatsi la kajeno. Bomme le bontate Basotho ba lahlehetswe ke tshepo dipolotiking tse sa le di ba phoqa. Mme taba ena e iponahatsa mabokoseng a dikgetho. Ha ka 1993 setjhaba sena ha se betse se bulwa molomo ho kena pusong ya demokrasi. Banna le basadi le batjha ba ne ba na le tokelo ya ho kgetha. Ebile palo e 75% ya bona e ileng ya mabokoseng a dikgetho wa kgetha. Empa ya ka ha dipolotiki di ntse di ba phoqa, Basotho ba ikgethela ho itulela malapeng a bona ka letsatsi la dikgetho. Ka 2017 dikgethong tsena tseo re tloang ho tsona ebile fela palo e 46% ya Basotho e ileng mabokoseng a dikgetho. Ho bolela hore demokrasi ya rona e otile hobane palo e kgolo ya Basotho ke ipetsitseng hore ha e kenye letsoho, ha e sa tsotella hore na mang ke mang ya busang, hobane e dumela hore dintho tsena di a tshwana. Bomme le bontate Basotho ba nyoretse pholoho ya bona. Mme taba tsena di iponahatsa ka BAP. Nna ntho e tjena ke so e boloke. E feng e le tsebang party Lesotho mo e nang le beke tse tharo e beng e ba tjena dibaka.
Nten chajalo kaena como chamuchini ebo gaso joseti. Egeling at the party tadi ngomora ile. Party tadi ngomora ile bembaka. Mene baka lete. Yehobane Basotho Mare BAP o molao ho qetela wa tshepo ya rona. Angekele feka bo khutshanyane hore na Basotho ba tshwenyeile hobaneng mme hobaneng Basotho ba beha tshepo ya bona ho BAP. Ha ke le bolella hore boithuto bo entse ho supa hore Basotho ba phelang ka bofuma bo nyarosang. It's a 57% ya setjhaba sena sa Basotho. Ke Basotho bao re sa tsebeng hore na ba robala le ho tswa ba jeleng. Naha ena ya rona Ihlaha number 8 lefatsheng ka karohane kgolo pakeng tsa ba hafang ka nkatana le ba futsanehileng bofutsanyana futse. Dikgakanyo di supa hore ke batjha eba ke ba ile dikolong le ba sa yang dikolong ba etsang 120,000 le kgono le mashome a mabedi a dikete ba senang mesebetsi ba sa tsebeng na ba tla phela jwang. Bao ba bang ba bona ba hehelang ha bonolo ho ya ditulong tsa molao le mekgwa ho iphedisa. Thuto ya naha ya Lesotho ke nngwe sa le ye manqa e le nngwe e sita ho fetola tshobotsi ya yona ho betla meloko e metjha hore e tsebe hore e tshwarele ka matsoho e tsebe ho fumana mekgwa ya boiphediso. Naha ya Lesotho ho thwe ke number 10 lefatsheng hara dinaha tseo dikgoka e leng mokgwa wa ho phedisana le metsaneng ya rona. Nakong ya dilemo tse 20 fela Lesotho le balla hodima dinaha tsena tsa lefatshe moo boshodu ba ditjhelete corruption o jeleng setsi. Jwalo ka ha e ka ditaba tsena ha di mpe re bone ha haufinyane tjena mmuso wa Basotho ba ne ba o tshepile
o tsitsinya metheo ya boiphediso ba boranku dikae hammoho le badisana ka ho fa le China moya ba bona. Ditaba tsena Bembaka le tse ding ke tsona tse ntseng hore boholo ba setjhaba sa Basotho o lahlehelwa ke tshepo nthong eo thweng ke dipolotiki. Dipolotiki di fetohile thepa ya boikaketsi. Dipolotiki di fetohile leri eo ba polotiki ba fellang ho yona hore ba ho phela ha monate le malapa a bona ba siile setjhaba morao. Bembaka ditaba tsena di tshwanetse hore di fetohe. Re tshwanetse hore re fetole tshebetso ya dipolotiki tsa naha ena, mme re tla e fetola ka nnete le ka tiyo ha re itlama ho etsa tse nepahetseng. BAP e tshwaile ditshiya tse tharo tse ka hodimo ho tsohle tseo ka tsona e tla ba kontraka tsona ya yona le Basotho. Ditshiya tseo ke tse latelang. Ka hodimo tsohle puso e hlwekileng, puso e nenang bobodu, puso e sa butlwang ka mashodu, haeba wena comrade ho e ka ba mo hona teng e ba o tla rata hore o emele dikgetho sa sotelena ke tsa puso ya Baka kapa ke tsa ho ya parlamenteng tlasa flaga ya BAP o tla tlameha hore o pase test ya hore ha o na record ya bosodi. Hobane ha o ka mokhou re ka o tshepela mo hadisa matlotlwana ha ena fela o na le makgenifa. Ya bobedi re itlama hore re tla ba lekgotla la taolo le puso e tataiswang ke molao. Metsi ya rona e tla tlameha e hole ho latela meralo, di tla tlameha hore di baballe ka molao, dibaka tsa makgulo di tla tlameha hore di baballwe ka melao. Ka hodimo tsohle rona bohle re tla tlameha ho amohela hore re tla buswa ke molao naheng ena, re tlameha ho ikobela ho buswa ke molao naheng ena. Le bone beng ba ka ha ba bang
Abile ba matha ba ba o thula sa take bana mo ba tseng ba bale ya ho emela se ka sebetsa hodima bona. Sala bona batho bano ba ditika pagamenteng mo ba etsa melao e ke motho ya o tsitela ise le go a tla ka pelo magolo. Ha hona naha e ka tsebang hore hele ba tsetedi ka hare naha ya yona ha e sena meralo e hlakileng ya hore na e hola jwang ha o sena ho ikobela melao e le hata di mangaetsang e wa e ratang jalo ka e ka ke sotoma le khomo ka mo sebisi e tswang ka lekgata Itama ba o kete moruo o etsang tlhahiso ka hare ho naha moruo o nang le tekatekano ha ke behe ka senkgwetjhe batlalehi ba tseba ho nkutlwa ke bua ka a productive and inclusive economy. Lebaka leo bembaka naha lona e balwang ha ka tse di tse futsanehileng Lesotho mona ko hobane tsohle tseo re di hlahisang tseo re di phelang ka tsona re di lata le tailana dinaheng tse ding empa e le hore Modimo ha etsa phoso ha re beha sebakeng sena a re Basotho iphediseng ka tseo ke lefileng sona haufinyane mona ke ne ke qoqa le monna wa le Israele a re ho nna ha ke soka ke bona setjhaba se phoqeileng jwalo ka Basotho a re bona Israele ke naha le hwatata ha ina mobu Israele ha ina metsi Israele ha ina le moya empa Israele ya ithepa ebile e tseba ho fepa le dinaha tse ding a re ha ke fihla mona Lesotho ke bona naha e ratuweng ke Modimo o e file mobu o e file metsi o e file moya o e file letsatsi o e file bophahamo altitude ntho tseo kaofela wa tsona di etsang hore temo e atlehe empa Mosotho o reka la e se le tamati ena e tamati ho tswa naheng tse ding taba yona eo ha ya etsa fela hore ebe naha ena e futsanehile empa ke yona e etsang hore ho be le kgeahadi ena e kgolo pakeng tsa ba atlehang le ba lapa le BAP re ikemiseditse ho tla fetola tshobotsi ena ka naha ka hore mobu wa Basotho o hlahise o fepe Basotho ke ka lebaka lena le bonang lokonyane ya bona monane ka qhobang sepane sa hae ka hara tshimo ke ne ke ratile hore ebe ha le tjenana le ska ba la tsamaya le support-a tenteng eno mono le ho bona dihlahiswa
se tswang ke bana ba Basotho ka hare ho lebatowa lena. Seo ba di etsang ka dihlodileng tse Modimo a di fileng Basotho naheng ena eo ba phelang ho yona. Ke ka lebaka lena BAP e tlotla hodisa dikoporasi tse hlahisang haholo dikoporasi tsa batjha. BAP e tlotla etsa hore Basotho ba une molemo ka matlotlo ao Modimo a ba fileng yona ka hore ditjhelete tse tswang ho lona bakgafi ba Lesotho di hodise the private sector. E seng di fella ho fepa ba politiki le di bureaucrats tse tsamayang le bona ba seruma. Ya tseba e nngwe ya ntho tse makatsang naheng ena, ha o ka sheba hore na diofisiri tse kgolo dithong tse bitswang ka hore ke di-parastatal le di-company tsa mmuso na di patalwa jwang, o ka tshoha letswalo. Taba eo BAP ka e tlisa tlasa taolo. O keke wa kgona hore ebe ho na le motho ya patalwang moputso o menahanyang moputso wa motho a ntse a batla a tshwere mosebetsi o tshwanang le wa hae ba kgethwa leshome. Sena ke se seng sa risosa tsa hore ebe ho na le kgeahadi ena e kana ho ba phelang ha monate le ba sa pheleng ha monate. Moleko o mong ke ntho e bitswang di-tendera. Hei, bana ba tswetsweng ke mosadi ya Mosotho ba sebela naha ena. Ya tseba bomme le bontate ntho eo ho thweng ke tendera ke yona e entseng hore ebe ha hona ditsela, ha hona motlakase, ha hona mesebetsi, ha hona le metsi metseng ya rona mo. Hobane hona le banna le basadi ba ditseng motjheng. Ile etsetse mohlala o nna ke o boneng. Mane mo ne ke sebetsa teng ke le letona la toka le molao. Neng ho etsa morero wa ha tjhankana mafiteng. Jale ho ntshuwa bahlanka ba mmuso ba ya Kapa, ba ya Botswana, ba ilo bona hore na tjhankana ya high security na e ralwa jwang. Ngwana Mosotho ya hiruweng lekaleng la public works mono a fihla etsa meralo ka boithuto boo bo a ithutileng bona. Ha taba ena e tshwanetse hore jwale e amohelehe ya be e kenya ka dustbineng. Ho bitsa lekgowa ho sa ipapisa le dipallo tsa tendera ho thwe le gale tjhankana mafiteng le a tsebana e jele bokae. Moralo fela design
72 million. 72 million. Any there on a lana, give up our politiki, little quality if you intend to hide. Shalana Haina Haina Leona Chelete or Hatumqui. Haio. That's the line of 72 million of Holonava Hati. Every son of Hualel in Kai Kai. The Babang. Aba politika gona haina fela e tla tloketela wena le tokomko enu eng neng le go thama fiti bobodu ke bobom o ba petseng ka go le kholo bo rebe mogua wa go o etsa hore ba bang African Katana has Sabasina Samushwe. Sidula Silati. The Kaleba Galina BAP Ikananga in Tatana, the Tabos of Gilibits and Sonabi Bank. Ikatela Luka Hori Omitia Lunaya Sebezo. Israel vanna le basadi hore babu beto komane a policy document et lo manola dintho tsena ka botla o bontsha hore na re tla di fihlela ka seboto se jwang ke ba ke bophelong ke ba ke document eo I say, Lukile, et I be that the book as a hetele. Orelo, Nadito, Sabiati, Amabatualo. Let me son of us a yale, and I give baby Aronari BAP. Eu, Kit and Diana's Chadi. I get Ketele, Imbaga. Kahore, Ibu Lady Pilosalo. Hea Seba, Hesa Mahotenga Fapaning Adipologi. Hekala le Hotale Chaka Yenu. Empa Baba Mbagona Kanagata, Kefilaya Tamo Resanti. Tealego. Yatiba Mahuta Adipolotiki Sutumona. Akile ai batenga mangona ba matla ke tseba bo BCP ke tseba bo LCD ke tseba tse dintse ngata. Abulawe ke boikgomo lelane leo ba bangata ba lona le ketang ho le furalla hona jwale lane le fetile nsolo se senang bohlwa ka yeno le bolawe ke boikgomo ka hona ya le kopa ha re hlobole boikgomo sa bothong ba rona haholo ha re kopana le Basotho bana ba Moshweshwe nthengwe e bola makgotla a dipolotiki ke mehago ya ho tseka ditulo lona bana le basadi ba kgethelwang dikomiting hore na ke tsa makala tsa mabatwa lona bana le basadi ba kgethelwang
ho ba bakgethwa ba pushadi ba ka ho ba bakgethwa ba parlamente bembaka ha re tsebeng hore selekane sa rona go sebeletsa Basotho e se o tseka ditulo meharo e senya makgotla ho gata ditulo o senya makgotla ha re kena metsing le metsaleng ya Basotho ditho tsa BAP ha di tsebahale ka boikokobetso bembaka ha re tieng ho Basotho hobane ke ha re etsa jwalo ba tla tseba hore ba behe tshepo ya bona ho na le motho mona eo ke ratang ke phethele ka hore ke mo qenehele ke ratang ho le morapedise o hloka dithapelo ntate Mahao o hloka dithapelo ho tloha hosane beke ya be di le 4 jwale ntate Mahao a sita ho tlatsa dikgeo ka kabineteng nna ke ne ke mo jwetse hela ntate Mahao mane mohlabelo mono ile teng ditaba tseno di tlatla le ditlamorao ho lekgotla la Kobotata ditaba tseno di tlatla le dimotlamorao ho botsitso ba puso ho jwang ka jeng lona banna le basadi ba ba phatlalatsi ka ditshwantsho tsena tsa lona e ke lo bontshang ntate Mahao na ho jwang Koro Koro e kae Kobotata ntate Mahao o ile a hlolwa ke meharo ka hore re sentse le tonakgolo ebe o ya kwa ke ditsotsi hore ha re bokanele Mahao re mo tebele wena ka tla o putsa ka ho be moetapele wa Kobotata o tla sala e le moetapele wa lekoko le sena nama jale ke ne ke re le morapedi sehle a tlatse dikgeo tse ka kabineteng di tsheletse kaofela gobane ke utlwa ho thedisi re batla maleng wa yona jale le bane ba siile ka ntle ka nako e fetileng ba re jale ke nako ya bona ya hore ba fumane maleng jale ngwana motho o mathateng hore na o nka eng o tlohela eng empa naha ena e hloka hore e buse ha a etse appoint matona ke tsebe ho bona hore na ho tla etsahala keng ke qetile bembaka ha ke le lebohe le batho la Koro Koro ka ho re etsetsa moketehadi o mokana nna ntho e kana ne ke sa e lebella ka le lebo ke lebohele lona di-comrades ba hlahang mabatoweng a bohaelane e sita le ba hlahang mabatoweng a hole le entse mosebetsi o motle wa ho tlotlisa ho thakgolwa hona BASOTHO Action Party
Abuteng ba lona mona di party di tla re hlompha ka jenela ho tsebahala hore ka hare ho lesa ka pohe teng le pohe o ke BAP hale tloa mona Modimo a le pete ale ba balle le a tseba ditseba tsa Lesotho ha di ntle le khobe dipitsi tsa lona ka bohlokolosi di ka makgethe hobane re a le rata re rata hore sebokeng se hlahlamang se fete sena habedi ya tseba hore comrade Fago tla phatlalatsa hore na re a kae bekeng e tlang ha re kopane moo ma-BAP re bontshe tjhaba sena hore ntho e ntjha e teng Lesotho ntho e tlo e fetola Lesotho Mafube Kotso Mada Pontate, Adotare Qualla Catapero, Atamela, me Ecopaure, Nagoniera, Evan Jana, the Toram, Sunday, we are tapping.